Dados. Sudah, latihan. Jelas. Mémé Déwa Ratu piramene. Déwa Ratu di acara perkawinan. Silakan jenengan ada niki ya. Wis sedurung titiang matur, ngiring dumun ngenah titi bakti ring majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi iraga sareng sami rahayu. Taler sang mempelai niki mangda langgeng kantos kapungkur wekas. Maduluran antuk wicara panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Oh, berarti niki bukan Muslim niki nggih. Yén biasané nang agama Hindu. Oh, napi malih kadi mangkin ring acara niki napi wastané wénten? Syuting, Bu, bisa. Napi wastané? Oh, peteng dia. Wastané wastu Covid-19 utawi napi wastané corona-corona niku ngiring ngrastiti mangda iraga sareng sami rahayu, udah sama niku. Oh, ngiring kawan malih pisan mangda rahayu. Om Swastiastu. Ada mana teman? Baik, walaupun yang bareng kéné udah, walaupun yang kéné ading-adingin masih tiang ayah. Ini sang apa dari menteri, dari menteri niku tiga, dari di Jakarta, Pak Jero Wacik. Ini Ratu, ternyata dari sini, ukuran Jero Wacik. Aduh, jagoan kena dia ini toh. Walaupun dia sing bayar, sing geger, soalnya dia sing ngigel uling nih. Genit berarti sing ngigel. Baik, ijo sang pengantin niki dumun yang boleh, mangda boleh dia berkenalan, gitu. Ijo niki. Sedurung titiang matur-matur, gitu. Titiang memperkenalkan diri dumun, gitu. Titiang puniki saking Sekaa Bondres, Belog Polos, gitu. Belog Polos. Yadiastun tiang belog. Purun tampil ring wenginé kadi mangkin, gitu. Polos, yadiastun wénten sesari malih jebos, kanggo, gitu. Gitu. Saya langsung kenalan dengan Bang Ilang di sini. Tuh, nang main dot, ijo ketut nih, lidan beli cek. Sing ada jak ngurda tuh. Yén gelur-gelur nih. Wih, yén gelur-gelur nyaman beli tuh. Oh, gitu. Oh, beli nyaman nih. Mentan nyaman beli nih, belum beli ban kabur kéngkén nih. Oh. Nyén, nyén ngaku-ngaku ban kabur adine nyén cai. Nyén cai kéngkén beli ban kabur kéngkén. Aduh, tidak ada sing kéné, sing beli cangé ban kabur. Men kéngkén bilang beban begini kéngkén tuh. Tidak nak bagus. Jani adi bunga tuwuk gigi ke sisi, padahal cara cang. Tut, lacur kéné kerawitan itu. Ané ngranang beli lacur apa? Kéné unduké Dut, pidan sing kéto Dut. Beli kan ada sing ngelakurna Dut. Kata beli kan bisa ngelah timpal gitu, ngelah timpal di diajak. Bahkan beli nang-nang, neng-neng, diajak nang-nang, nonang, ngacenang, ngelodang sing kéto Dut. Yan kéngkén kadang unduké Dut, jak gedé basangé besar. Ulian beli iseng to. Iseng lah nih. Sing bae nyolek-nyolek kan. Colek mulane gitu kan. Oh. Tapi kan gini ya pasane. Yan sing dua jelek rasane. Yan dua, dua rasane, Dut. Oh, gitu. Tuh makane jadi sana yo gedé basang iraga wani-wani harus tanggung jawab sih gitu. Wajah boleh sih dekat cuma kurangnya ngambil beli. Ini makane bungut bini wong jani batas bini agak perot gitu tuh ngamuk kurang bini. Oh, tuh ngranang bungut wong gitu. Oh, beli, beli beda bakal ngaku truna gitu, makanya makin licin-licin sabunan ngaku truna di luar ye. Oh, pasing carupan kabur gini sih gitu. Oh, nak beda nak dong, nih bungut beline jadi jeburuk ini tuh pakai kenang, mah. Atau mau mencani, soalnya memperkenalkan diri kayak gitu. Oh, onen. Sedurung titiang ngelantur, tiang perkenalkan diri dumun. Tiang mawasta Ketut Kabar. Patut rombongan Sekaa Bondres Belog Polos. Oh. Kan jadi dané wénten mriki, wénten matakon, wénten. Tiang harus perkenalkan diri. Ya. Oke, tuh. Mani malih sapin orang-orang ingat pang kabur, pang kabur. Yang di pemeriksaan pang kabur masih ada nih gitu. Kabur tuh. Pang kabur kan gitu. Pang itu artinya kan penonton, ka artinya kami, bur artinya menghibur, pang kabur artinya kan kami datang untuk menghibur penonton, itu ya enggak? Nah, jadi sih itu beli sama dapat anak acara apa nih cek ramé kéné adi? Ya, mencari baiknya. Si Manura sih. Sing. Bos si Manura, glek-glek sih main. Mana cai glek-glek ngajakin main judi. Dan, oh, udah beli ngajakin. Oh, orang ada nasi gratis, minuman gratis tuh, sangkana cang untung main. Oh, nih. Jero wajib. Kan beli barang pemberikan tuh. Oh, yang ini hibur nah ditu nah. Kalau sing mau bayar kata, sing kéngkén Pak Jero kata, yang penting muli kata, betulin masih di Bangkalian ya kata. Nah. Tuh makanya jani beli ada di diajak ketut, pang atuh diimpalin bini beli sing gitu. Oh, nah akhirnya jani ben aku beli sing mau bayar, yang penting cang mau bayar. Nah, jani sih gitu tuh, masalah bayar mau bayar, yang penting iraga menyama berayu anu utama, tuh pipis utama. Nah, nang mula saja gitu beli, nah, oh. Icang pang nawang masih nyama berayu dini sih gitu, ida tak ada beli. Picu pada orang di Cingang gitu. Hah? Di Cingang itu asal sing. Oh, di Cingang. Oh. Pang nawang cang asal madan désa Cingang sih gitu, oh. Pang lali main. Jadi kini malu beli kan jadi pang nawang ane nganten nih gitu lah. Oh, yang nunas ane nganten barangkali mangda mriki kan. Pang boleh tiang ngalamin gitu, jadi astun bareng usuh nih. Oh, gitu. Oh, gitu, lagu tenang jegég, oh. Oke, salam. Itu sane nganten gitu mriki coba. Oh. Nang ane megang arep, oh, ngisi apa sing tak salamin dulu. Oh. Ya, kalau yang bareng bulan aslinya orang ngedet, kewah, bekerja, kewah. Oh, gitu. Ati tan balik ya. Benar, Mas. Sira pesan, Gus. Iki karyawan. Oh, bepunang wai bang mangke ini kata nama lu. Antene. Oh, betul, betul, betul. Oh, oh. Balik dulu nanti. Oh, tapi kan, Bu. Oh, uli jo tuh, uli jo, uli jo kurang aneh kita kan. Habisnya beda, ada yang punya kulit Palembang. Kayaknya rasanya ada teman apa sih gitu lah. Oh, dong. Yang Pak Gabur sih orang ini, Pak Gabur malah sih itu. Yang sing pikir-pikir begitu nggak nih. Tapi ndak di pen jani sing itu nunas itu, yang ada nih. Adik, sing ya wayah apa tuh? Di Komang, indah di ben dong, tunang pang kabut ledak. Nah, jadi indah di ben nunas icang ring itu Sang Hyang Widya Diwasa, pang selamane pang kelaksik lakukan gitu nah. Tuh nih kuduran gila-gila kok tunang gitu. Oh, astungkara, pang rahayu adanya perkawinan. Nah, jadi sing liu nakutin, yang liu nakutin, nakutin pembetuk nih. Sama undangannya, selamat. Jani dini, Dut. Oh, jani. Jani, biasanya bang gendingan, yo. Oh, gitu. Oh. Nah, beli gendingan. Coba, wénten tukang musik. Wénten, wénten, salah satu ini. Lagu yang salah satu dong. Ibu apa nih, anu, gitu? Nah, coba. Yang begini tuh. Nah, sing yang orang kéngkén, sing itu yang bu begini. Patutnya nyama brayo, jadi teko ngicén doa, ragu nganten becik bahagia. Bahagia saja, beli. Sing jadi lu yang nganten, dengan tetakunan mana-mana dulu, jadi nganten itu paling dua. Lu nganten. Baby matakon, kan? Sing dan nganten deh, nah. Sangat beli video kan baca kuliah dulu gitu. Oh. Oh, nak ada nang sing lu, nganten cang mana cepok, nganten. Oh, kan ada dong. Sing ada beli. Ada dong. Pengantin baru tak usah malu mendapat istri. Jegegan ayu, cantikan ayu. Nyén sing demen ratu, jadi kéné-kéné nih jeung parasuk. Wih, ya banyak. Kurenan jegég sih, oh. Gitu ya, cang sih gitu. Anak tocan gitu balik kurenan gitu, kok bacang-bacang gitu. Ini Déwa Ratu, Beli. Aduh. Ya sing cang, ya sing cang ingatkan berdua, kita. Oh, begitu? Biar kita nganggur-nganggur main. Keningan. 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 Aduh, keningan. Ah, ben, ben, keningan. Cewek gini ada lagi. Aduh, ngerti kali itu, eh. Hah? Uli Sultan. Awak sing bani, kuda kita marah ada. Oke, coba. Kuda ada sing marah ada, beli nanti. Gua man kejas, marah kita, oke, tanah. Oh, tapi ini, Ben, Dot. Ya, bikin kita bahas ya, Ben, online, Ben. Ah. Man, medar malu dai, kata. Marep kan itu aja sing ada apa, medar malu dai, kata. Oh, tadi itu nasi. Oh, tadi begini. Nah, betul. Ya. Begini kalau ini. Tanggal 1 bulan November. Kenal kamu di pasar malam. Sebelum pengayang-ayang, naik kenal yang malayang, yang Bulan November. Pada baru satu November. Satu baru menyedari. Jangan manja sedih, malah baca sedih, malah baca. Tumben ngelantunaken. Jangan kembang oleh sang kurawan. Liur di pangawale, tadi lupa tiang, malah di bulan, malah di bulan. Iku sing dadi alangan, sing penting jalan jani gelahang tiang. Nyentuh janda cegege ngalahan badan. Selenganan turunan, seleng ngalih anggota, ngalih beten komentar wajah berawan. Sudah. Nah, jadi saya udah beli. Ah, gending, bo, ngibur semeton, bo. Seksi. Apa? Apa? Nah, jadi kan beli kan ini, jadi lakar ada joget, bo, nih. Joget, pelan. Joget mau siapa ini? Ah, joget deh. Jadi joget deh, Bang, malu. Mau deh, mau payah. Nah, bo dudu, bo mau payas, baru. Ganti, ganti. Coba lagu Balinya dulu. Ayo, sana kalian nyumbang, silakan temennya. Sana nyumbang, nyumbang lagu, ayo. Silakan, gini, gini. Menunggu jogetnya. Ini Pak Jero sedang bayar. Saya nggak tahu kan ngerti. Yang kadek. Terus, terus sané jagi matembang, terus.